Так быть или не быть? Вот в чем вопрос. Будан или не будан? Масала яс. Быть или не быть? То и питание. Скоритись ударом долі і лягти під стріли, чи опором зустріти чорні хвилі нещастя? Кеттім бар ұшында, де тағдырдың соққысына қабылып, де қарду денізіне қайғынын қаршы тұрып, аны жеңіп чықсам ба? Ев димаджелов верштал болорин, мернел, кінанал, вочинч авели. Мин-мин жафаларың шул бір йықың білен бітті, дейіп ойлау. Егер мұны жөн көрсек, арылған соң пендеге тән сезіммен әлгі ұйқыға түске нелер енбекші. Бітмек, йоқлап қалмақ, тақлы түшілер құрмек. Мұл спотсит өтіклі, Давид зинут. Ром Давид зинут мәрі сізмірат и күнақ аутырамыз. Ртули ეს არის. Არ ვიცით მაშინ რა სიზმრები მოგვევლინება მარადიულ ძილს რომ მივეცემით და მოშორდებით ყოველდღიურ ყოფა ცხოვრებას. Când coitul le pădat, de ce e lungă, ne pasta.